Hai semua sahabat Mak Yati, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya. Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau pergi berjalan kaki untuk exercise. Jadi inilah aktivitas di pagi hari sebelum Mak Yati masak. Oke, mari kita jalan bersama Mak Yati. Belakang tuh ada kebun-kebun, jadi Mak Yati nak berjalan mengelilingi perkebunan atau mengelilingi bukit-bukit dan kebun-kebun. Jadi ikuti terus keseruan Mak Yati sebelum memasak. Oke sahabatku, ini adalah pokok limau kasturi yang Mak Yati tanam. Hari ini bunga semua mercik, semua putih-putih berbunga-bunga. Pokok ini dah cukup tua tapi masih tetap berbuah, dan syukur alhamdulillah tiap tahun berbuah tanpa henti. Jadi kalau kita menanam, kita kena jaga, insya Allah walaupun buah tak banyak tapi selalu ada. Oke sahabat Mak Yati, inilah pokok labu kuning yang tempo hari Mak Yati tanam, akhirnya mengeluarkan buah dan boleh dimasak. Sebetulnya labu kuning ini sangat berkhasiat untuk tubuh badan kita. Khasiat yang ada dalam labu kuning adalah mengencangkan kulit, menjaga imun tubuh kita, mengelakkan kanker, dan mencegah amnesia. Jadi tak salah kalau kita masak labu kuning, karena labu kuning ini berkhasiat. Oke, mari kita masak dulu. Tapi sebelumnya kita kena petik lah dulu itu labu yang sembunyi di dalam situ. Oke sahabat Mak Yati, inilah hasil labu yang Mak Yati petik. Dan sekarang Mak Yati akan olah labu ini menjadi makanan yang spesial. Jadi ikuti terus liku-liku Mak Yati di dapur. Oke sahabat Mak Yati, ini adalah hasil labu yang Mak Yati dah kopek, kemudian Mak Yati sagat. Ini setengah saja dan yang setengah Mak Yati simpani. Labu yang Mak Yati tanam ini nipis saja, tak tebal tapi bolehlah makan. Dan tak tahu nanti kebu atau tak kebu. Nah, ini hasil yang sudah Mak Yati proses. Dan sekejap lagi Mak Yati mau siapkan rempah-rempahnya dulu. Oke sahabatku, sebelum rempah ini dikaul jadi satu, Mak Yati goreng dulu bawang merah dengan bawang putih yang sudah dicincang. Kemudian masukkan udang sayur yang sudah dikopek, cuci bersih, kemudian dicincang juga. Tumis dulu sampai dia masak, sampai betul-betul masak, baru kita gaul rempah-rempahnya. Bawang merah yang kecil ini 5 biji, bawang putih 5 biji, isi udang ini dalam 100 gram. Kita tumis dulu sampai betul-betul masak dan wangi. Oke sahabat Mak Yati, jumpa kembali hari ini di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau masak bebola labu kuning. Bahan-bahan yang digunakan setengah biji labu kuning, kopek, cuci bersih kemudian disagat. Untuk rempahnya Mak Yati gunakan garam 1 sudut teh, serbuk lada putih 1 sudut teh, Maggi cukup rasa 1 sudut teh, 1 butir telur, 100 gram udang yaitu isi udang, 5 biji bawang putih, 5 biji bawang merah yang kecil. Ini semua 3 jenis nih kena tumis dulu supaya dia baunya wangi. Dan jangan lupa Mak Yati ini masukkan tepung yaitu tepung gandum dalam 10 sudu makan. Ini adalah bahan-bahan yang Mak Yati gunakan untuk masak hari ini. Mari kita masak bersama Mak Yati. Tuh dia. Itu udang dengan bawang itu dengan minyak-minyaknya sekali masuk, tak apa, supaya tambah sedap. Oke sahabatku, masuk semua bahan ini jadi satu ke dalam mangkok nih. Kemudian kita gaul, yaitu gaul rata ataupun gaul sembati.
Oke, sekarang Mak Yati akan gaul-gaul dulu. Guna tangan pun boleh, guna spatula pun boleh, guna sudu pun boleh. Oke. Oke sahabat Mak Yati, ini hasilnya macam ini, macam doh kita nak buat bakso. Jadi sekarang Mak Yati akan buat dia bulat-bulat, kemudian akan dikukus dalam 10 menit. Oke. Oke, inilah hasilnya. Nih Mak Yati buat dengan sudu saja, jadi tak berapa bulat, tapi bolehlah. Sekejap lagi Mak Yati akan kukus dulu. Oke. Oke sahabat Mak Yati, ini hasil yang sudah dikukus tapi masih panas lagi. Jadi Mak Yati akan sejukkan dulu. Setelah sejuk baru Mak Yati akan goreng dengan dilumuri serbuk roti ataupun dilumuri serbuk tepung panir. Oke sahabat Mak Yati, sekarang tiba masanya Mak Yati mau gaulkan bola ini ke dalam telur ini. Mak Yati kocok, kemudian letak sedikit garam, setelah itu masukkan, lalu lumur dengan serbuk roti. Oke sahabat Mak Yati, sekarang Mak Yati ambil sebiji ini, Mak Yati kepal-kepal bagi bulat, masukkan dalam telur yang sudah dikocok lepas, kemudian angkat. Mak Yati guna tangan ya, malas nak guna sarung tangan, suka melekat-lekat. Nah, sambil digolek-golek inilah bagi dia bulat kepal-kepal macam ni. Oke, buat sampai siap. Ya, setelah jadi bulat macam ni, nanti kita goreng. Oke sahabat Mak Yati, ini yang belum diproses macam ni, setelah siap dikukus macam ni rupanya. Dan ini setelah proses menjadi bola. Sekejap lagi Mak Yati akan goreng. Oke sahabat Mak Yati, mari kita goreng. Bismillah. Ini minyak dah panas, masuk dalam. Oke, Mak Yati goreng 5 biji dulu. Oke, setelah garing baru kita kalik. Oke sahabat Mak Yati, nampaknya nih udah mau masak, warnanya sudah kuning kecoklatan. Di Mak Yati sekejap lagi ini akan angkat, tiriskan, kemudian nanti tunggu sejuk, kita makan dengan saus chili ataupun saus cheese. Yang satu nih, yang mula-mula nih udah agak coklat nih. Inilah hasilnya sahabatku, bobola labu kuning resep Mak Yati. Lembut di dalam, garing di luar, rasanya manis-manis gurih. Terima kasih karena sudah menonton video Mak Yati. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati. Selamat mencoba.